АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чу боху, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر, АллахӀ Дала хенца дуй биъна. АллахӀ Дала дуй бууш цхьа хӀума бохуш хилча, валлахӀи, бакъала а вай цхьа ойла еш. ХӀинца вай АллахӀ вай кхоьллинарг ву иза. Вай ирс дуьненахь а, эхартахь а шен карахь дерг ву иза. И АллахӀ Дала вайга цхьа хӀума бохуш хилча, вай чӀогӀа ойла а еш, вай чӀогӀа тидам тӀе а бахийта, хьовса дезаш, ладогӀа дезаш ду иза. ХӀун боху те АллахӀ Дала? إن الإنسان لفي خسر. Бакъала а адам эшамехь ма ду. Адам эшамехь ма ду, муьлш бисалц, аьлла АллахӀ Дала. Дерриге адам хӀора а, тахана со, хьо, массо а эшамехь ма ду, нагахь санна цуьнгахь и цхьа диъ хӀума дацахь. ХӀун ду иза аьлла? إلا الذين آمنوا, уггаре хьалха ийман диллина, цхьа агӀо цуьнгахь бацахь ийман диллина. ШолгӀаниг, цу ийман тӀехьара цо дика Ӏамалш еш а вацахь, и диъ хӀума цхьаьна хила дезаш дерг ду иза. И дика Ӏамалш ечул тӀаьхьа, вовшах дикачу хӀуманна тӀехьа, бакъонна тӀехьа уьш весеташ деш бацахь, кхоалгӀа хила дезаш ду хӀума и весеташ. Диканиг де аларца, вониг ма де аларца, бакъдерг дӀадовзийтарца, вовшах сема а болуш, вовшах вон накъостий хилар. ДоьалгӀаниг собаре хиларца, вовшах уьш весеташ деш, и диъ хӀума цу нахехь дацахь. Ӏеламнаха боху, иза ийман цу стага диллахь, иза АллахӀ Дала, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات, Къуръан чохь массо а маьӀӀехь билгалдоккхуш дерг, ийман диллина дика Ӏамалш йинарш аьлла билгалдоккхуш ду. Ийман диллина дика Ӏамалш йинарш аьлла билгалдоккхуш ду массо а маьӀӀехь. ТӀаккха деа стага са даг чохь ийман дара аьлла цхьаверг кхаъ, иза хӀуманна цу тӀе тийжам беш хуьлу. Амма АллахӀ Дала боху, шен ийман диллина, оцу ийманца дика Ӏамалш йинарш боху. Цул тӀаьхьа боху Ӏеламнаха, нагахь санна и стаг дика Ӏамалш еш хилахь, нагахь санна иза бакъдерг дӀакхачо гӀерташ хилахь, диканиг де олуш и хилахь, вониг ма де олуш и хилахь, цунна цатамаш хир бу хьуна боху. Цунна цатамаш хир болу дерг доьалгӀаниг далийна, вовшах собарца весеташ деш. Вовшах собарца весеташ, собаре берш аьлла билгалдаьккхина АллахӀ Дала сенца дитина и Ӏадда, Дела ца дитина вай вовшах вон накъостал хила дезаш долу дела. Вай вовшах гӀортолаш хила езаш йолу дела. Хийла стагана иштта аьлчахьа, цхьа дахарехь цхьа хӀума дагадала тарло, шен дахарехь нисделла долу, цхьа хӀумангахь ша цхьа оьгӀаз ваханчу хенахь, шен дика накъост, шен дика бусалба ваша юххехь нисвелла волу, хьанех, хьан вай Дала зуьйш ду хьуна, собаре хилалахь аьлча, оцу меттехь, хьо оцу меттехь вада кечвина Ӏаш волчу хенахь, оцу вай зуьйш ду хьуна, собаре хилалахь аьлча, оцу хӀумано хьо, я АллахӀ, собар де, собар де, я со, хӀунда со Дала зуьйш ма ву аьлла, хийла оцу хӀумано хьайн дуккха накъостал хила меттиг бу. Вай хӀинца дийцина долуш долу хӀара сура, кхун маьӀна вай хьалха дуккхаза дийцина ду иза. Иза ШафиӀис дуккха цунна чу чӀогӀа маьӀна, цунна дозалла дийцина, цунна чулацам бусалба стагана мел боккха бийцина долуш дара иза. Вай дуккхаза хьехийна иза, и сура, цу сурах лаьцна, алхьамдулиллахӀ, вай дийца а дийцина. Амма суна тахана дало лаьаш дерг хӀун ду, цхьана Ӏелам стага оцунна тафсирехь далийна долу масал ду суна. И масал муха ду хьуна аьлча, хьуна хийла вайн ма-аллара, цхьа вай школехь хуьлу иза, цхьа тема хьуна юьйцучу хенахь, хьуна цхьа хӀуманна тӀера масал далийча, хьуна цу хӀуманах кхета атта хуьлу хьуна иза. ХӀораза и сайн айса дагайоьхучу а, сайна айса дуьйцуш хезча а, айса дӀадийцича а, суран тӀехь долуш долу, хӀора адам эшамехь ма ду аьлчахьа, иштта хьаэцара аса дешнаш. Амма и эшамехь ма ду бохург, иштта хӀоранна шена тӀетуьйдуш, шеца дуста а дустуш, и ша эшамехь хилар, эшамехь ца хилар ша хӀун дан деза аьлла, оцу хӀуманна кхачам болуш, цунна дикка хӀоттош сурт ца хилар. Ахьа цхьацца диканаш деш ву, амма цхьацца тасавелла волуш ву аьлла долуш долу хьал а догӀура, амма цунна дуьззина долуш долу кхачам болуш сурт ца хӀоттара, оцу Ӏелам стага далийна масаллица замин. Оцу масал хӀун дара оцу Ӏелам стага далийна долуш долу? Масала, ахь цхьа аренда хӀума хьаэцна боху цо. Масала, ахь туька хьаэцна аренда. Аца вайна ахь иза хьаэцна ма аренда туька, вайна дина а масалш ма ду ша. Масала, ахь туька хьаэцна, хьо цхьа хӀума дӀалело гӀерташ ву хьо цу чохь, ахь цу тӀехь хьо и товар дӀадахийтаргахь къахьоьгур ду ахь, хьо катоьхна реклама яргахь къахьоьгур ду ахь, хьо цхьа къахьега дезаш ма вуй хьо. Хьуна дӀавехаш долу, масала, цхьа кехатаца дерг галдаьлла, я, масала, цига тӀебогӀуш болу бӀогӀам цхьа сараг хьабаьлла, хьо аренда хьаэцна Ӏаш ву, ца вогӀур ву ахь электрико масийтта де а даьлла, электрик ца вогӀуш ву, масала, кхо-диъ де а даьлла ца даьллехь, хьо и денош дагардеш ву, хӀунда аьлча аренда на месяц дӀаелла ю, ахчанна дӀаелла ю, дӀаелла езаш ю, хьан дӀавехаш долу денош хьуна новкъа ду уьш. Хьуна новкъа ду уьш, иза кепара аьлла, оцу Ӏелам стага далош масал ду, оцу АллахӀ Дала эшаме ма ду аьлчахь, вай хьо дуьнен тӀехь долуш долу хӀара вай дахар. Вай хӀора хьуна хьаделла долу де, хӀара ХӀара хьуна АллахӀ Дала хьуна хьаелла йолу аренда ю. Хьуна хьаделла долу хьан могушалла, хьуна АллахӀ Дала хьаелла йолу аренда ю иза. Цу арендах хьо мах бала безаш ву, хьуна лаахь а, ца лаахь а. Хьо мах бала безаш хилчахь, ахь къахьоьгий нагахь санна, хьо къахьегахь, ахь аренда а дӀанур ю хьуна, хьуна бух хӀума а ю са йоцу. Амма хьо къахьоьгуш воцуш, хьо дӀаяла езаш аренда а йоцуш, кхана и хан тӀекхаьччахь, ахь байтамал бохур ду хьуна. И ду цунна долуш долу маьӀна, оцу масаллица ахь ойла йичахь, цу тукхум чӀогӀа чулацам, тукхуман ойла йита, хьан цхьа а де, хӀара денош, эзарнашкахь дӀаоьхуш ду-кх вай хӀара денош, хьа а догӀу и, Ӏуьйре малх а кхета, суьйранна дӀа а доьду, вай я ма цхьацца, масалан, стага, аса Ӏуьйре дӀабаханчу баттахь хӀара а дина, кхин а дина аьлла, цхьа коьрте стага догӀур ду, алхьамдулиллахӀ, дика ду иза, амма стеган ойла муха хила еза, и хӀора де Дала хьаделла долу, иза арендар хьаделла ду иза. Оцунах дӀабала безаш мах бу иза. Оцу мах дӀабаларгахь стаг синхала везаш ву, ша диканиг Ӏамалш яргахь стаг синхала везаш ву иза, хаза адамийн хаза дош бен ца олийла цо. Хаза адамийн велавелла бусалба шен дӀахьожийла иза, хьуьлга доӀа ламазе воьдийла иза, хьуьлгахь некъ тӀе хӀума дӀайоккхийла цо, башхалла яцара. Оцу яйийша ойла хӀун ю, тахана АллахӀ Дала кхин цхьа де хьаделларх суна, тахана хьокъана дӀаяла арендан хӀума вовшахтоха а еза ас, сайна бух йиш хӀума вовшахтоха а еза ас аьлла, оцу кеппара ойла ю цунна хила езаш. Оцу кеппара вайн гур ду, масалан, стага цхьа ахчанан хилий машен хьаэцна аренда. Цунна цхьа хӀума гал яьлла, цо иза-м тойр яра, иза-м бохуш, цо кӀирнашкахь юьтур яц иза. ХӀунда аьлча цунна шен аренда дӀайоьдуш ма го цунна. Цунна хӀора де новкъа ду цунна шен дӀадоьдуш долу, оцу шен ша дӀаяла езаш аренда а йолуш, ша оцу машен тӀехь ца беш болу пайда бу цунна дагахь боллург. Оцу кеппара адамийн стага, хӀора адамийн Дала хьаделла ду хӀара де. АллахӀ Дала суна дегӀ делла, АллахӀ Дала суна бийца мотт белла, суна могушалла делла, хӀокху хӀуманах со дӀаяла езаш аренда ю, ас тахана хӀун вовшахтоьхна те аьлла, иштта ойла хила еза, тӀаккха оцу суранах и масал далийчахь, гуттар а къаьстина гӀоле кхета. АллахӀ Дала диканна тӀехь совдохийла вай, АллахӀ Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла вай, АллахӀ Дала ша реза воцуш долу хӀуманах Дала гена дохийла вай, АллахӀ Дала симе а болуш кхетам лойла вайна, хӀокху дуьненан дахарехь и реза а веш чекхдовла. أقول